Baru-baru ini, hubungan antara Indonesia dan Malaysia kembali memanas, sehingga memicu perdebatan di DPR Malaysia. Seorang anggota DPR mengatakan bahwa Malaysia tidak perlu minta maaf kepada Indonesia, karena itu ulah mereka sendiri. Langsung saja dor sesuai hukum di Malaysia. Seperti yang kita ketahui, bahwa satu insiden mengejutkan berlaku di perairan Malaysia, tepatnya di Tanjung Gruh, Malaysia. Seorang warga negara Indonesia didor oleh pihak berwenang di Maritim Malaysia, dan muncul video yang sangat disayangkan yang dilontarkan oleh Parlemen Malaysia bahwa kita tidak perlu minta maaf karena mereka telah masuk sesuka hati ke Malaysia. Dor saja sesuai hukum dan undang-undang yang berlaku, ujarnya. Yang menjadi pertanyaan, seperti itukah undang-undang di Malaysia? Dan dia juga menyinggung soal provokator. Dia mengatakan bahwa provokator Indonesia lah yang membuat isu Indonesia mau berperang dengan Malaysia, kata seorang anggota DPR. Katanya provokator-provokator Indonesia yang jadi biang keroknya. Padahal yang sebenarnya yang jadi provokator itu dari Malaysia, yang suka memperkeruh keadaan. Orang Indonesia hanya merespon saja apa yang terjadi dan yang dilakukan provokator Malaysia. Langsung saja simak informasi selengkapnya berikut ini. Akhirnya, inilah peluang kepada Malaysia menunjukkan sikap kita yang tegas, mempertahankan wilayah kita, mempertahankan ekonomi negara kita, mempertahankan daripada serangan-serangan cyber, daripada digital, bagi memusnahkan perantau ini. Jadi akan pantau, betul. Apa yang paling mustahaknya kita kena kembalikan, walaupun ceritanya banyak, cakapnya banyak, akhirnya kita pulang balik kepada perpaduan nasional. Datuk Speaker, akhir sekali ialah perpaduan negara. Perpaduan negara. Boleh lah, kalau nak tanya tidak salah. Terima kasih Datuk sebab peruntukan speaker bagi lebih ni Datuk. Saya tertarik sebelum pindah kepada perpaduan ialah isu tadi masalah wilayah ASEAN kita ni. Cuma kedengaran sangat sekarang ni apabila ada suara-suara provokasi yang sangat tidak bagus antara Malaysia dengan Indonesia dan kesannya di Malaysia dan di Indonesia ada suara daripada Malaysia untuk sedia perang dengan apa benda cerita. Apa penting, apa benda tujuannya, dan kemudian direspon oleh orang Indonesia. Sekarang bila isu sekatan terhadap pekerja-pekerja Indonesia lagi timbul ketajaman. Apa pandangan Datuk tentang perkara ini? Sebab ini juga merupakan cetusan yang sangat tidak baik dalam suasana politik dan juga dunia yang berada dalam agak sangat porak-poranda. Minta komen yang berhormat Datuk. Saya setuju Yang Berhormat Senator, tapi kalau boleh lah, Allah takdirkan saya jadi menteri luar, so saya jawab lagi detail itu. Mudah-mudahan. Datuk Speaker, memang benar saya pun tengok dalam TikTok menakutkan. Tetapi kita jangan terpengaruh dengan provokator-provokator ini. Kalau kerana di Indonesia, provokator ini sangat luar biasa. Provokator yang boleh tak mau sebut orang marah, yang boleh diupah untuk memperhangatkan isu dan sebagainya. Kalau saya tengok dalam TikTok, seolah-olah kita nak berperang esok. NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, ganyang Malaysia. Sekarang duk bercakap lagi. Sekarang Prabowo Haji Prabowo Subianto, cool. Datuk Seri Anwar, cool. Sabar itulah yang menyebabkan tidak terjadinya peristiwa-peristiwa yang provokator-provokator dari sana memperhangatkan kita. Contoh, kita ini bangsa Nusantara. Bangsa Nusantara ini yang disebut oleh Profesor Hamka ada 5 negara. Okey, saya tak mau cerita 3 negara, saya sebut 2 negara dia, Malaysia dan Indonesia. Kalau dulu, the best kita sering dibaling dengan telur busuk. Kenapa? Satu apa? Kuda kepang. Kuda kepang ni orang Johor main. Orang Johor, orang Riau, orang Makassar, orang Bugis. Itu memang permainan kita itu permainan Nusantara. Tetapi kalau orang Johor klaim kata, orang Melayu kata ini kita punya, sana marah. Orang sana marah, otomatik dia marah. Kena sebut. Jadi kita pun kena bijaksana. Mereka, kerana Datuk Speaker, orang sana sentiasa merasakan mereka abang kepada kita. Mereka bukan tak sayang kita, tetapi mereka kata apa?
So, you kena hati-hati. Jadi kita tak boleh kata kuda kepang itu berasal daripada Johor. Kita kena sebut kuda kepang itu berasalnya daripada Nusantara, di mana migran-migran kita yang berasal tahun 30-40 menyeberang masuk ke Riau, ke Johor. Akhirnya kita bermain kuda kepang itu. Kuda kepang itulah hak bersama, hak Nusantara. Itu selesai masalah. Kalau kata-kata itu kita punya, mereka akan marah. Maka provokator dia membaling troll kepada dubes kita di Indonesia. Jadi jangan percaya, jangan tomah benda-benda itu. Saya yakin kepimpinan kita di bawah Yang Amat Berhormat PMX dan juga Prabowo Subianto, Gibran Rakabumi Raka sentiasa memerhatikan benda ini. Walaupun ada kebencian-kebencian itu yang diatur bagi membenci kita. Tetapi Datuk Speaker, kita jangan mudah minta maaf. Point. Kita jangan mudah minta maaf. Ini wilayah kita. Ini wilayah kita. Kalau orang lain masuk ikut suka, dia kena tembak-tembak lah. Ini hukum dia. Hukum negara. Hukum undang-undang. Kenapa kita nak minta maaf? Bila kita minta maaf, kuasa kita susah untuk menjalankan tugas kepada negara. Dalam 2 hari yang lalu, ada kes APMM di bawah Kementerian Dalam Negeri, Polis Diraja Malaysia, iaitu jaga sempadan kita, itu telah mengikut siasatan mereka, cuba menangkap orang-orang terlibat yang masuk keluar tanpa kebenaran, tanpa visa. Jadi ini berlaku apa yang penyeludupan, smuggling besar, sindiket, bawa orang masuk keluar, tokoh-tokoh besar terlibat, sama ada Indonesia atau Malaysia. Tetapi malangnya dalam kes terbaru ada tuduhan diganggu pasukan keselamatan, berlaku tembakan, ada warga negara Indonesia yang meninggal dunia dan cedera. Maka media di sini lapor tentang penyeludupan, tentang orang yang tidak ada hak masuk, menyelundup, kartel dan sindiket haram. Di Indonesia mengatakan bahawa tindakan kita tidak ikut peraturan, ganas dan tidak kemanusiaan. Saya ikuti kenyataan Presiden Prabowo Subianto yang tentunya prihatin, tetapi minta supaya ada siasatan yang rapi. Indonesia adalah negara sahabat. Jadi saya ingin bagi jaminan siasatan kita akan cukup rapi, cukup terus, dan tidak untuk melindungi sesiapa. Dan pagi tadi saya telah minta supaya laporan siasatan awal disampaikan ke kedutaan Indonesia. Ini hanya berlaku kerana negara ini sahabat baik. Dan siasatan ini bila lengkap sepenuhnya akan juga diteliti oleh rakan-rakan kita di Indonesia. Kita tidak mahu hal-hal ini mengganggu hubungan baik. Tetapi negara ini mesti ikut hukum. Terlalu ramai orang yang datang tanpa izin. Terlalu ramai yang datang melalui penyeludupan manusia, dadah, barang-barang haram. Dan kita terpaksa tegas untuk menghalang hal-hal sedemikian. Tetapi saya ingin beri jaminan, tidak boleh melanggar hukum, tidak boleh melakukan sampai melanggar hukum dengan undang-undang. Jadi oleh yang demikian saya harap kedua-dua pihak seperti mana suara Presiden Indonesia dan saya ikut jalur hukum. Jangan ikut umpamanya kemarahan melulu, kerana akan menjejaskan hubungan baik di antara kita. Saya tidak mahu melindungi sesiapa kalau tidak ikut peraturan dan hukum. Saya telah bincang sendiri dengan Ketua Polis Negara, sampaikan juga kepada Menteri Dalam Negeri supaya hal ini diteliti, supaya hubungan kita dengan Indonesia kekal baik. Jadi itu sementaranya saya ambil kesempatan jelaskan kepada media supaya benda ini jangan berlarutan. Ada sedikit sebanyak keterlanjuran kerana kedutaan kita di Jakarta itu diganggu
dan diucat dengan telur dan sebagainya. Dan saya tahu kumpulan kecil, tetapi saya harap di Malaysia jangan ada tindak balas. Biar kita ikut hukum dan kita faham kadang-kadang kemarahan berdasarkan laporan-laporan yang tidak bertanggungjawab, yang menghangatkan suasana, menghukum sebelum ada fakta, menghukum sebelum selesai siasatan. Jadi sebaiknya kita tunggu, dan saya ingin bagi jaminan, saya tegaskan, harus ada siasatan yang telus dan kedua-dua pihak harus mengambil maklum tentang hasil siasatan itu. Itulah informasi yang dapat kami sajikan di hari ini. Semoga bermanfaat dan menghibur. Terima kasih.